RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta tekotevẽha jajerovia Jesús rehe. Bíbliape jajuhu Ñandejára omondo hague Páblope táva Filípospe. Upépe sábado jave judiokuéra oñembyaty oñembo'e hag̃ua Ñandejárape ysyry rembe'ýpe. Upe távape oikókuri Lidia, ndaha'éiva judía, ovendéva téla ha aokuéra. Lidia ohendúkuri Ñandejára ñe'ẽ ha oikũmby tekotevẽha ojerovia Jesús rehe. Upe távape ambuekuéra tapicha ojeroviákuri avei Jesús rehe. Jesús oúkuri ko yvy ape ári ohepyme'ẽ hag̃ua ñane angaipáre omanóvo kurusúre. Ha'e oikove jeýkuri. Upévare tekotevẽ ejerovia Jesucristo rehe, neperdona hag̃ua, erresivi chupe nde Salvador ramo. Ejerovia Jesús rehe ko'ág̃a, ko'ẽrõ ndereikuaái mba'épa ojehúta. Emoñe'ẽ la Biblia, emombe'u Ñandejárape opaite mba'e rehasáva guive, nemandu'áke. Ñandejára nderayhu ha ndepytyvõse. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.